bazalwane. Umoya ongcwele umazi kusala umlaleli kusala awungeke uzumlalele le ungabulalelanga la. Ngaze ngabuseka bazalwane ngakazi uma ngifike kahle yini la ekhaya noma ngifike mhlambe bathi nje bazalwane ngiyabonga bazalwane ivangeli engishumayelayo ivangeli lokushiya apostoli alisekho ayasekho ivangeli lokushiya phela lo ukuthi mayesefikile ufika mawusungene ithi ufike isuse wonke amakhrizana phela lo ngoba bazalwane akufani ukwamukela uJesu angene enhliziyweni phela lo nokuthi ubuke uthi nangiya phela lo khona uJesu ababuka bembukela lapho bese kubekhona ke lo beshuma ongene enhliziyweni akhulume nensizwa akhulume nentombi phela lo glory to Jesus. Siyabonga kakhulu bazalwane, siyabonga kakhulu. Ngithi ke mina mawami sometimes ukulalela uJesu noma ukuvumela uNkulunkulu noma kunzima uthi uJesu uma nisashilo ukuthanda abafowenu laba engihamba nabo la. Nisashilo ukuthanda lo oseceleni kwakho. Ngisho lo bazalwane ngisho ngabe umuntu oseceleni kwakho ubazela siphi isono akhathali noma ngabe umuntu oseceleni kwakho izolo udlule kuliphi khona akhathali noma umuntu oseceleni kwakho but love one another uthando unono likhipha umuntu esonweni uJesu wathanda sisesonweni sabona uthando uJesu sasisono uJesu wafika sisemoyaleni sabona uthando wathanda uthanda umyeni wakho uyayikhulula ingubo angayifuni awukwazi ukuthi indoda yakho uyithanda awukwazi ukuthi unkosikazi wakho umthanda athi lelo ayigqokile iyakubulala ibukisa abantu uthi wena myeni wami I love you kodwa uqhubeke usuka sasenzeli wena ebakhasakala kodikeka yalo watheni kubo uyikhaphakasa watheli kubo wathela abazali bakhe wathela umndeni wakho omthandayo washiya ikhaya washiyisa ney'nkomo zakhe washubuswa umumusha wakhile wathi lo yofonayo khona izinto ezingasenzekeli thina siyazithanda ngoba sisemhlabeni siyazithanda ngoba siyinyama kodwa ngenxa yowasibizayo athukho konke abamukelayo athina basekulitheka everything through the power of Christ that siyenza konke namandla kamoya angeke senzele ngewethu kodwa besimdinga umoya eliphisa kakhulukhulu uyasibulela bapha abantu elubhikilike abazothi sesibululile kodwa siyehluleka abazothi abazalwane sebesithandazisile kodwa sidini ngiyezwa ukuthi ngiyahlabeka ungasifiki isiphambeko sakho because emhlabeni akekho mazi ukuthi sithole inyama inyamifuno wayo iproblem ineyinye abazalwane bafihlile iy'phambeko zabo